Dzalika ta'wilu ma lam tasti' alaihi sabra. Wa yas'alunaka an dzil qarnain qul sa'atlu 'alaikum minhu dzikra. Inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli syai'in sababa fa atba'a sababa. Ayyahdiyani Rabbi wa qul asa an yahdiyani Rabbi li aqraba min hadza rasyada. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa labithu fi kahfihim salasa mi'atin sinina wazdadu tis'a. Qulillahu a'lamu bima labithu lahu ghaibus samawati wal ardh absir bihi wa asmi' ma lahum min dunihi min wali wa la yusriku fi hukmihi ahada. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Watlu ma uhiya ilaika min kitabi rabbik la mubaddila li kalimatih wa lan tajida min dunihi multahada. Bil-ghadati wal-'ashi yuriduna wajhahu wa la ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinatal hayatid dunya wa la tuti' man aghfalna qalbahu 'an dzikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furqa. Wa qulil haqqu min rabbikum faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur. Inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yaswil wujuh bi'sa syarab wa sa'at murtafaqa. Sabida hazihi abada. Qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu akafarta billadzi khalaqa